May-ada mga tawo nga naggamit hin droga, sugad iton shabu, tableta ngan hin marijuana. Pero iton masurong kay laklakon ha butika, kay imo napapalit bisan ka waray reseta. Di na maka-quit kay ha droga na na-addict. Ubos na iton savings kay sige la it gamit. Ngan yana waray ka na kwarta, mapakadto ka ha parlor, mambabayot, mapamulmol para na liwat maka-score. Mas nagkulang iton BR kay maluya it dilihensya. Yana man mimiling hin butang nga imo igpeprenda para masustentuhan it imo mga bisyo ngan para matumanan it imo mga gusto. Kon di ka nakakagamit bisan la usa ka adlaw, diri ka mapakali na baga hin nabubungaw. Tama na igundang nga apektado na it im hunahuna. Pagbag-o nakalimti it droga kay kairo it im pamilya. Hala, sige, suyop la! Sige, sige! Hinggop la! Sige, sige, sige! Bagos la gad it im kamatay kay paglalamayan ka. Hala, sige, tigol la! Sige, sige! Hinggop la! Sige! Hala, sige, hit-hit la gad it im kamatay kay paglalamayan ka. Ngan idoy, ayaw gud la pamati, bisan maraot na it imo ginbabati, kay karuyag mo nga masunod it imo gusto, nga papabay-an ka hit imo mga bisyo, sigarilyo, laklakon, upod iton shabu, nga nagpaparaot hit iyo mga ulo, lawas niyo, yana kita adto nagagarasa, kay gin-una mo an droga sanglit waray ka na panrasa, ngan katima, kon waray kamo igparalit, pangangawaton niyo ha balay it mga gamit. Pulseras, kwintas, upod iton ariyos, dara pati bado ngan kinawat nga sapatos. Ano man, diri kamo nakukonsensya, it iyo ginbubuhat, di ba kamo nababaraka? Natungod ito nga iyo kalipayan, amo it hinungdan it iyo kamatayan. Hala, sige, suyop la! Sige, sige! Hinggop la! Sige, sige, sige! Bagos la gad it im kamatay kay paglalamayan ka. Hala, sige, tigol la! Sige, sige! Hinggop la! Sige! Hala, sige, hit-hit la gad it im kamatay kay paglalamayan ka. 12 anyos ka pa la, nahinggop ka na, naglilinakat ha karsada, nasupot iton dara. Ngan ginhihinggop niyo nga magbabarkada, kay karuyag makatesting han trippings nga marasa. Dida an pagdako nim, dimnuroy an im kaadik, kay nabaro ka na han pagtigol ngan pagbagis. Ngan bisan kagutom, imo la ginpapasagdan, basta maka-puff ka la, okay na an im tiyan. Waray la mag-iya, ginkada ka nim barkada, ginpipirit ka nga umupod daw ha ira. Kay magpa-pot session daw kuno hira, nga hin iton nga adlaw, na-raid kamo han PDEA. Hala, sige, suyop la! Sige, sige! Hinggop la! Sige, sige, sige! Bagos la gad it im kamatay kay paglalamayan ka. Hala, sige, tigol la! Sige, sige! Hinggop la! Sige! Hala, sige, hit-hit la gad it im kamatay kay paglalamayan ka. Una mo la ito nga ikaw makarit, kay bangag ka pa han droga nga im gingamit. Tanan na la ha imo, imo na ginpabay-an, pati an im pag-eskwela hin imo na ginbayaan. San-o ka magmamata? San-o ka mababaro? San-o ka magbabasol kon ubos na it oras nimo? Waray na matapod ngan waray na makarawat. An imo kinabuhi na imo na ginwasak. Makuri ba igundang iton nga mga bisyo, kay diri it nakakaupay, dako la it nga perwisyo. Kay ano ka ba sugad, kay ano drugs it im pinaura? Unta di ka sumugad iton iba nga nagkawara. Hala, sige, suyop! Hala, sige, tigol! Hala, sige, suyop! Hala, sige, tigol! Ngada it iyo pagkamatay, ngada it kaubos it im kwarta, pagbinisyo kay mamamatay ka. Puta kamon tanan! May-ada mga tawo nga naggamit hin droga, sugad iton shabu, tableta ngan hin marijuana. Pero iton masurong kay it laklakon ha butika, kay imo napapalit bisan ka waray reseta. Di na maka-quit kay ha droga na na-addict. Ubos na iton savings kay sige la it gamit. Ngan yana waray ka na kwarta, mapakadto ka ha parlor, mambabayot, mapamulmol para na liwat maka-score. Mas nagkulang iton BR kay maluya it dilihensya. Yana man mimiling hin butang na imo igpeprenda para masustentuhan it imo mga bisyo ngan para matumanan it imo mga gusto. Kon di ka nakakagamit bisan la usa ka adlaw, diri ka mapakali na baga hin nabubungaw. Tama na ikundang nga apektado na it im hunahuna. Pagbag-o nakalimti it droga kay kairo it im pamilya. Hala, sige, suyop la! Sige, sige! Hinggop la! Sige, sige, sige! Bagos la nga dapit tim kamatay kay paglalamayan ka. Hala, sige, tigol la! Sige, sige! Hinggop la! Sige! Hala, sige, hit-hit la nga dapit tim kamatay kay paglalamayan ka. Ngan Idoy, ayaw gud la pamati, bisan maraot na it imo ginbabati, kay karuyag mo nga masunod it imo gusto, nga papabay-an ka hit imo mga bisyo, sigarilyo, laklakon, upod iton shabu, nga nagpaparaot hit iyo mga ulo, lawas niyo, yana kita adto nagagarasa, kay gin-una mo an droga sanglit waray ka na panrasa, ngan katima, kon waray kamo igparalit, pangangawaton niyo ha balay it mga gamit, pulseras, kwintas,